In Cussizu regionale sun sichinde a discùtere de sos bonus sanitàrios propostos dae s'assessora de su Traballu Desirée Manca a cunsonu chin s'assessore a sa Sanidade Armando Bartolazzi. Una misura aprovada dae sa Giunta su bator de nadale duamiza e bintibator pro cuntrastare sa povertade sanitària, dedicada a suzetos in nùcleos familiares chin un'ISEE de non prus de dechemiza euro. Eris fit prevìdia una riunione in sètia cumpartia de sas commissiones Sanidade e Traballu in Cussizu pro aviare s'iter legislativu de sa misura. S'addòbiu però non l'ant fatu ca a sos ufìssios de su Cussizu regionale est arribadu unu documentu de duas pàginas chin nobe puntos chi pesat sa duda si sa prestatzione sanitària si podet cunsiderare prestatzione sociale, ponende in discussione sa cumpatibilidade de su provedimentu chin su cuadru normativu in vigèntzia. No at istentadu a arribbare sa crìtica de sa polìtica. Sos cussizeris de Fratelli d'Italia, Paolo Truzzu, Francesca Masala e Corrado Meloni an deretu postu in duda su profetu de sa misura, mentovande sas osservatziones de sos ufìssios regionales e pesande dudas supra sa valididade. Deretu at rispostu s'assessora Manca chi at difesu a boche manna sa proposta, acusande s'opositzione de chèrrere afossare una misura destinada a azudare sos tzitadinos prus dèbiles. Desirée Manca at finas sutalineadu chi s'addòbiu l'ant trantziu pro permìtere a sas mesas tècnicas de ch'acabbare sas verìficas. In s'ìnteri chi sa polìtica est a cuntierra pro una chistione noba, est prontu su ricursu de sa presidente de sa Regione in mèritu a sa richiesta de decadèntzia fata dae su Cullègiu de Garantzia Eletorale in sa Corte de Apellu de Casteddu. A sa Todde li cuntestan sa rendicontatzione de sas ispesas in s'ìnteri de sa campagna eletorale. Sa presidente at nau chi at a faeddare in Cussizu su tres de frevàriu e in una cunferèntzia pro s'imprenta at nau chi at a sichire a traballare ca est lezitimada a lu fàghere. Unu pitzinneddu in Casteddu est arribadu in codiche ruju a s'ispidale, tosconadu dae su fumu de unu focu allutu a ora 'e mesudie in ruga Castelli. Su focu, mòghiu dae unu cuadru elètricu in su pedepranu de una palatzina de sete pranos, at prenadu de fumu sas iscalas, custringhende sos pompieris acudidos a fàghere evacuare dechesete famìllias. Su pitzinnu mancu male no est grave, un'àtera fèmina est suta controllu semper ca at respiradu su fumu tosconosu. A su locu sun suprios fintzas sos agentes pro pònnere in securesa s'àrea interessada dae su focu. B'at abarradu petzi sa chisina in carrera Togliatti, in su bichinadu Luna e Sole de Tàtari, ube a ora de sas chimbe de manzanu tres màchinas ant picadu focu. Sa Politzia de Istadu est indagande pro iscopèrrere sa cajone ma si pessat chi siat faina de vàndalos. Sunu medas sos tzitadinos chi dinùntzian su fatu chi custas atziones sun in aumentu. Petzi sa chida colada sos residentes de carrera Budapest an acatadu sas gommas de dechinas de màchinas isperradas in intro 'e note e non fit mancu sa prima borta. Sos vàndalos non rispàrmian mancu sa pensilina de s'azienda Trasportos Pùblicos in prata Bottego, in Latte Dolce. L'ana imbratada e secada. Su presidente de s'ATP, Paolo Depero, in rete at iscritu pròpriu a chie at fatu cust'atu metzanu. Non cheret èssere unu disafiu ma unu sinzale de civiltade e unu messàgiu educativu pro chie faghet custos atos viles chi faghent dannu a totu sa comunidade. Amus fatu sa parte nostra e l'amus fata in presse, como tocat a bois a fàghere sa brosta. Sunt sichinde sos atentados in Siniscola. A pustis de un'annu metzanu, s'ispera fit in unu duamiza e bintichimbe prus sulenu, ismenticandesiche su fracu pudèssiu de benzina, de mezos brusiados azomai cada die e s'iscunnortu de sas pessones chi non cumprenden su proite de custu malufàchere. Imbetzes, in sas primas bintibator dies de jannaju no est mudadu nudda. A pustis de sa màchina brusiada de un'imprendidore chenàpura colada, Eris note an brusiau un'àtera màchina, sichinde a pònnere in pistichinzu sa comunidade de una tzitade chi non cheret diventare unu locu de tristura e perìculu. Pro como galu non s'ischit a ite puntu sun sas indàgines de sos incuirentes, indàgines chi pertocan prus de baranta mezos brusiaos. S'emergèntzia Siniscola est una de sas prioridades de sa prefeta de Nùgoro Alessandra Nigro, chi duas chidas faghet aiat addobiadu in Comune sos amministradores siniscolesos e sas fortzas de s'òrdine de su territòriu pro chircare de parare fronte a una situatzione chi est andende a dae innantis oramai dae tempus meda. Sa chida chi intrat sa leze chi imponet de mudare su Cussòrtziu pro sa Pùblica Letura Bustianu Satta in Fundatzione at a crompire nov'annos. In su duamiza e bintichimbe, sa leze regionale dechesete de su bintiduos de Sant'Andria duamiza e bintunu chi previdit sa nòmina de unu commissàriu ingarrigadu de sa licuidatzione de su cussòrtziu e responsàbile de sa costitutzione de sa fundatzione at a crompire bator annos. In s'ìnteri sa biblioteca podet mandare a dae in antis petzi s'amministratzione ordinària chin unu podere de programmatzione limitadu meda. E puru su personale traballat chin contipizu cada die pro mantènnere unu livellu de primore de sos servìtzios. De semper sa Biblioteca Satta, difatis, est unu puntu de riferimentu pro sa populatzione de Nùgoro e non de sa tzitade ebbia, e b'ant collaboratziones importantes e atividades chi pertocan totu su territòriu regionale. Duncas s'isetat su mudamentu chi diat pàrrere a puntu bonu e chi diat dèpere crompire sa commissària Marina Corrias, ex dirigente Arpas, ingarrigada dae su decheoto de capidanne duamiza e bintibator de sa licuidatzione de su cussòrtziu e responsàbile de sa nàschida de sa Fundatzione. Nùgoro s'est ammaniende pro sas eletziones amministrativas de beranu. S'ispera est chi sos candidados a sìndicu reconnoscan sa netzessidade de valorizare e fagher crèschere unu presìdiu culturale de primore reconnotu fintzas a livellu natzionale. At a èssere una trasferta difìtzile sa 'e sàpadu a sas tres pro sa Torres chin su Pineto, in Abruzzo, in s'antìtzipu de sa 'e bintibator zorronadas de su campionadu de Serie C. Sos rivales, a dispetu de un'aviu de istajone unu pagu metzanu, arribant in forma chin chimbe resurtados ùtiles in fila a pare, s'ùrtimu chin sa Ternana, iscuadra de sas prus fortes de su campionadu, sa 'e sete in classìfica chin trintabator puntos. Ma su campionadu est galu longu e s'allenadore de sa Torres como non cheret pessare a sa classìfica. Issu sutalìniat chi cada partida si depet afrontare abarrende cuncentrados pro novanta minutos.